Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala hadis, "Man ahya li sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Alhamdulillah, yang sama-sama kita muliakan, kilebbiri nennia kitanreang alebbirenna, kipaware adang pesokku, ali malebbina pakkangengi syara'i di Kecamatan Cenrana, ali malebbina Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Cenrana, yang sama-sama kita muliakan, pakkangengi ade'e di Desa Pacubbe, ali malebbina Peta Desa yang baru-baru menyampaikan harapan sambutan mamuare'i degaga akkatta nasaba untuk deceng raleta pabbanuana Pacubbe. Sama-sama kita muliakan Bapak Imam Desa Pacubbe yang juga sudah menyampaikan sekaligus panitia pelaksana. Kepada adinda pembawa pembacaan ayat suci Al-Quran beserta Bapak Babinsa dan seluruh keluarga besar, khususnya idi pabbanuana atau Pacubbe dan seluruh keluarga yang hadir, insya Allah mudah-mudahan hadiriketta yessoe degaga massangadi pada engkaki nasaba bentuk kecintaan kita kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hampir saya lupa kepada ibu-ibu BKMT Dusun 1 yang tadi bersalawat dengan suara yang sangat merdu. Sayang, ceddi bawa salawatna, bekennena paggenne dua. Nah. Dan alhamdulillah tabe tadi sa, iya ko mappakkero sammenna passalawa'e, de namagaga dianggarkan melli waju baru. Di, alhamdulillah. Magaga. Kenapa? Ini penting. Ya. Pak Denre, saya sampaikan, makkeda ko makkuro pappassalawat itu luar biasa. Kenapa saya mengatakan sempat moka denre herang? Wasa denre iya makkedaka ro anak semma. Iya meni wakkeda tomatoa nakkatenni meni uttuna tettong. Makkeda kau sisaleni ya. Iya, ternyata alhamdulillah orang tua namun salawatnya luar biasa. Hadirin, mengawali kegiatan ini saya mengajak pada laoni mai pada attokengi ateka mapaccitta. Salah satunya yessoe pada engkaki mario marennu nasaba engkaki napasipulu Puang Allah Ta'ala ri onrong mabbarakka iyewe, degaga akkatta untuk memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, Ibu. Tabe, iya ko weddingngi cinampe pi yolo yappasicocok. Di, nasaba de tona mitta wala wettutta. Insyaallah engka moki matu lisu yolona mangaribi. Insyaallah. Iya. Saya tidak panjang, Bu. Yang penting engkai iterima barakka. Namuni seddi pakkadangi, iya ko dulle pattarette dalam kehidupan kita. Oleh karenanya saya mengajak untuk bersalawat. Di, pada ibu-ibu iko macani lo toka mangkelinga ko yang hadir. Di, A, ba, ta. Salatullah. Ala Taha. Salatullah. Ala Yasin. Tawassalna. Wabil hadi wa kulli mujahid bi ahlil badr bi ahlil badr. Masya Allah, macam mana? Tapi engka tona kasi wita mangnganga mani bawang. Taroni, Bu, karena itu usahata. Jadi, ya ko de yapalai, silahkan kita ulangi terus, belajar. Nigi-nigi to massalawa lo ri Nabitta wekka ciceng, nawalai Puang Allahu Ta'ala 10 keberkahan. Nigi-nigi to massalawa lo ri Nabitta wekka ciceng, manganro-nganroi malaika'na Puang Allah Ta'ala untuk naddampengengngi to massalawae. Bersyukurlah kita bersalawat. Ini gellona kessinna, Pak, gello matotu ko ele, Pak. Engka matotu ibu-ibu, Budi, yakko ele de metto mulle mappallau ko dega musi. Kemetto apa kero? Iyana ele na steli. De na mariga di stel, tapi coba kita stel lagu-lagu solawat. Salawat itu banyak. Iyana ele kele ni loni masseri, loni mappaluppu, loni mannasu, stel musik dengan solawat. Mega lagu-lagu salawat ko HP. Supaya kenapa? Mengundang keberkahan. Massalawat iro musie, wedding toki maccue massalawat to. Ini berkahnya. Aja naga lagu-lagu ti majjallo-jallo. Kalau dipatinro anakta, salawaki. Karena ipammula beccu tu anakna, na ipaggurui. To? Ya, aku makkokkoe, Pak, tak dena gaga mappere. Dena gaga mappere na anak, mage persoalan listrik maneng mani. Betul? Jadi mega na anak tattuppa dengan mite, Pak, listrik pakedo. Itu. Jadi jemu hera ya ko mega na anak makkokkoe kedo-kedo tappetta-petta pengaruh listrik ya tu. Disuruh lo diattal lo diawangi. Kenapa? Karena terkadang diawali dengan tidak baik. Kembali kepada sejarah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan, dirahmati Allah. Rasulullah dilahirkan di hari Senin. Kenapa Rasulullah tidak lahir hari Jumat? Kenapa bukan pengolonna soe? Kenapa bukan di bulan Ramadan? Kenapa bukan di malam Lailatul Qadar? Kenapa bukan malam Lebaran? Kenapa mesti Rabiul Awal, di bulan Rabiul Awal, di hari Senin tahun gajah? Ada hikmah yang terkandung di dalamnya. Yang pertama, Nabitta jaji esso Senin. Hari Senin, ya ko loki bilangi hari Senin adalah hari kedua. Nasaba makkeda bilangenna wahid atau ahad. Pertama, Isnain atau Senin. Kedua, Salasa. Tellu, berarti Senin di urutan kedua. Magi na di urutan kedua? Nala bettuangi to matoa riolota, to panritae, makkeda iyatu esso madua, karena Rasulullah lahir menyelamatkan dua tempat, dunia dan akhirat. Itu maknanya. Yang kedua, kenapa Rasulullah disebut lahir pada tahun gajah? Karena pada saat itu pasukan Abraham, pasukan gajah, melo nahancurkangi Ka'bah. Itu diabadikan dalam Al-Quran. Aga naseng Puang Allah Ta'ala diabadikan dalam Al-Quran, sering kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Pura dega muitai pikkogi Puang Allah Ta'ala pasukan bergajah ingin menghancurkan Ka'bah. Apa? Napannessai Puang Allah Ta'ala. Tetapi semua niatnya, tujuannya hancurkan Ka'bah, sia-sia. Magai, napaturu Puang Allah Ta'ala burung ditella ababil, narempe batu-batu gajae. Ketika lo dipikkiri, tidak mungkin manu-manu muno gajah, tapi Puang Allah Ta'ala melo, maka terjadi tidak bisa dihancurkan Ka'bah. Jadi apa kuncinya, Bu? Oi, Bu. Iya ko bolana Puang Allah Ta'ala lo disolangi, Puang Allah Ta'ala dewa. Oh, jadi ko engka masiji, Pak, iya tu masiji e bolana Puangnge. Iya nengka masiji natuli maddoca-doca ri masiji e, Puang Allah Ta'ala newa. Pak, engka meto tu tau ti maddoca-doca bawang. De to nuli massumbang, de to ga pemikiranna, de to ga tenagana, tapi protesna liwa, maddoca-doca itu. Kami to, Pak. Ya biasa mau makkeda ko masigi lo dijama, masigi lo diurusu, lopi mataru-taru macalinga. Magai, mega ladde tu bicara-bicara saliweng. Pura melli motoro pengurusu e nasa sidui masigi nallia. Itu? Itu tantangan, Bapak Ibu hadirin. Makanya nigi-nigi tuli maddoca ri bolana Puangnge, maka Allah menjadi lawannya. Kenapa sampai hari ini, tahun 2025, seakan-akan, Pak, membuktikan depa gaga mulle hancurui Ka'bah, tidak ada manusia yang mampu menghancurkan Ka'bah. Kenapa? Nasaba de nengka dipaja selain pattulunna Puangnge, dan setiap hari dan setiap malam tuli disappui Ka'bah. Aga passappona, Bu? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu. Itu passappona Ka'bah. Makanya tu ko to mattawape, Puang Haji, itu dibaca. Na de tu nengka nappiso mattawape. Aro. Maka iya tona tu nala, Pak, anre gurutta to panritae. Iya ko loki matinro, sappui bolata passappona Ka'bah. Jadi ko to mappeddenna, ipaccenneni ro pappeneddingnge, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Wekka tellu. Aja na idi messu. Patasiboang maki ko cemme'e, pappenedditta na. Ko loki matinro, bapak-bapak makkoto, sappui bolata. Aro. Ko purani maccenne wekka tellu, tatutu'ni, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Degaga ulleku, degaga issekku, usorongangi malempu ri Puang Allah Ta'ala. Kiro. Iya matoto dipake ko to maggalung. Iya matoto dipake ko to maddare-dare. No riga dipake guna. Bahkan bisa kita tambah, sininna makkasolang lino lolong ahera. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ard wa la fis sama'i wa huwas sami'ul. Aro. Tambah ya. Makanya itu pentingnya kita datang seperti ini. Selanjutnya, teman-teman, saudara-saudara malebbiking ke hadir. Tattauki mammauli. Apa tujuan kita maulid? Mega-mega itu masigi di onrong mammauli. Loki maga. Apakah kita datang hanya sekedar datang? Apakah kita datang maulid karena ada sesuatu? Ya, tetapi peringatan maulid sitongenna, Pak, sijalang itu akkattai. Pamakkeda dalam karangan Ibnu Taimiyah, ya ko engka acara, terdiri di dalamnya acara ada baca Quran, ada solawat, engka pangaja, engka papparingerang, engka to sidekka, engka to silaturahminya, maka acara itu tergolong acara yang paling dicintai oleh Allah. Nah, ini lengkap nih ko. Ketona mengaji, ketona massalawa, engka tona massambuta petta desa, engka tona carama, engka tona silaturahim, engka tona matu oleh-oleh, lengkap di tempat ini. Betul? Jadi idi pattamponge, oh, Ibu, khususnya to pacubbe, loki massidekka, betul? Jadi ko degaga tawata lesu matu, aja na to masara. Di Puang, pak lo mettoki mabberangi. Pak engka masigi wonroi, alena mato sewongi, alena mato sokkoi, alena mato gaya-gayai, alena mato jujungi, alena mato tiwi, alena mato mangkagari. Iye, jadi tabe loki massidekkangi agagae, maka berikan sepenuhnya. Upedangi maka deka koloko pole mallotengi, maga si muala pano masigi e mutemmanre ke bolamu. Betul? Jadi bonoi. Mangkagabaki, jemmu bani betul dalam pola. Jadi pitaki. Nah, ini makanya, Pak, penting itu sedekah. Selanjutnya, Rasulullah adanna lo diaccueri. Oh, apanya mau diikuti? Akhlaknya. Kenapa akhlaknya? Karena puncak dari segi ilmu adalah akhlak. Mau maga tanrena sikolana te ko deni semappakatau, tidak ada bettuanna. Mau maga tanrena pangkat jabatan ko deni semappakalebbi, tidak ada gunanya. Maka puncak dari segala ilmu, puncak dari segala semua pendidikan, yang pertama adalah akhlak, adabnya. Makana tu idi to Bone sipakatau, sipakalebbi, sipakainge. De dia pala bayaro. Sipakatau, hargai padatta rupa tau, aja sipakatau-tau. Ai mako ko mega tu sipakatau-tau. Apa tu sageketa? Aro sipakainge. Iya nengka takkalupa, mari kita mengingatkan. Kenapa? Karena kita menyampaikan mana yang hak, mana yang batil, siperingerangi ki lori madeceng. Kenapa mesti akhlaknya? Nasaba ko ibadana lo diaccueri, siladdeki maccueri. Bu, ibadana Nabitta de tulle maccinrolai. Magai sempajang penninna bawa tappa tajjang. Aro, Nabitta ro, na idi umma'na, apalagi ko Ramalangi, tetegi magatti ko killau. Betul? Kerja mulo ko Dusun Satu, Pak, malampe baca imangi. Ke koro madire si ciddangi. Aro, cica bangsa Allah, wah, mapito-pito selesai. Ibadah mustahil manusia biasa mampu mengikuti Rasulullah. Tapi diasengnge maccue, ebara Nabitta mangoto, idi mallaleng, tapi ilalenna moyola maccueni asenna. Oh, pahani, Bu? Nabitta mangoto, idi mallaleng, tapi iya matoro yola maccueni asenna. Ada ko loki massulo ke kattana lompoi. Engka mangoto, engka massepeda, tapi watatta monola, makkeda maccueni asenna. Oh, tidak mesti sama. Kenapa Rasulullah akhlaknya baik? Yang pertama, makessing tomatoa pajajianna. Ambo'na ritella Abdullah, ibunya Sitti Aminah, uruane makessing Abdullah, to matanre onrona, malempu, ipasiruntu makkunrai makessing, malempu namanya makkininnawa, maka pantas mendapatkan anak yang soleh. Jadi aga ro hikmana, Bu? Oh, Ibu. Iya ko loki jajiang anak magello, tapadecengi accongenna. Di, ebara indo beppa, iya ko magello tu talanna, magello to tu jajinna. Tapi ko gimpe-gimpe talanna, gimpe-gimpe to beppana. Betul? Apa maknanya? Iyaro idi uruane makkunraie, iya ko engka mellettuki anakta, tabale i pakkutanana. Iya riolo pakkutanae, magamo ampena, magamo sipa'na, macca moga duppa to pole, macca mo panguju to lao, magello-gello moga sempajanna, iyaro diakkutanang. Iya ku makkokkoe, tappa napadangi, siaga mewe gajinna. Ko de nulle penre 100, suroni lisu. Siapa orang tua natangkekang anakna karena hartanya, degaga naduppa sangadinna akasiasingeng. Maka hati-hati, Bu. Mitana mangoto mutangkena. Engka pura kejadian, Pak, nita mangoto natangke pada seto sogi, sekalina pura botting nasena, tegani oto, Pak, loki lo kesera koburu, mette mane tu nana serental. Ah, maduppai. Pak, iko matolo. Makanya, Pak, carikan karena akhlaknya. Yang kedua, Rasulullah depa najaji namate ambo'na. Bennengngi ko pacubbe, makkeda to pacubbe, anak macilaka iye. Natula-tula i ambo'na. Tapi saking barakka'na Nabitta, lettu iya essoe, de nengka dipaja massalawa. Bakka iya ko engka ko pacubbe, jaji namate meni ambe'na najaji anak barakka to. Iya ko kampokku biasa diabburang biccereng. Makko tongeng koe. Iko engka anak tu mate bapakna depa najaji, ko maloppo itu nanae tappa, ko engka to biccereng suro bani kerawa. Bacangngi salawa tiga kali, insya Allah napabbarakkai, napappaji Puang Allah Ta'ala. Itu berkahnya, Pak. Makanya indona Nabitta, wettunna kasi jajina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, melo napasusui Nabitta, tidak mampu menyusui Rasulullah. Iga mulle perengi, Pak, ketika melihat wajah Rasulullah, teringat kepada suaminya. Ame tu ko ibu-ibu mapeddi, Pak, malampe wettunna. Ibu, isala itu ko bapak-bapak mapeddi, tacilalona mo. Pak, mega-ega ni loki mataksi ko lakkaina mate, pinsang, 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 itu binena. Tapi depa gana ko loki mataksi mate binena, pinsang lakkaina. Itu semakin magi ro. Karena memang kasih sayangnya perempuan itu luar biasa. Kenapa perempuan cintanya besar? Kita bisa buktikan hari ini. Lallo bage lima makkunrai dibandingkan uruane. Coba kita lihat, Pak. Ada kemarin yang panggil saya, "Ustaz, engka mo wettu tasso Jumat." Alasannya hari Jumat, makkeda ko puri majjumat, Ustaz, langsung ni mammauli. Pammasena Puangnge, medde, matolo medde. Hanya siaga batottang. Maka bentuk kecintaan luar biasa, ibu-ibu. Kenapa? Karena Rasulullah, ibu-ibu bisa terangkat derajatnya. Iya riolo, Pak, tadampengeng apa di, digangke ni ke makkunrai. Tapi sekarang, liwa tanriangkena. Madda tuju tellinna. Bahkan Rasulullah mengatakan, "Seandainya engka wedding isompa sengadinna Puang Allah Ta'ala, degaga risompa sengadinna indo'ta, maka mulia ibu." Makanya to emak-emak, Pak, itu bersyukur. Diberikan kemuliaan oleh Allah, membesarkan anak, memelihara dan membesarkan, karena ibu adalah wanita sebagai bentuk tallena Puang Allah Ta'ala yang bisa mujarab dan istikharah dan tentunya mabbarakka ikung keadaanna. Oh, Ibu, hati-hati, Bu. Nasaba matareng tu iye timui. Ada tiga perempuan yang mustajabah doanya. Yang pertama, seorang ibu terhadap anaknya, seorang istri terhadap suaminya, anak perempuan terhadap bapaknya. Kan tu ibu-ibu, Pak, ko maceki, anu taliwa-liwa. Mega tu ibu-ibu ko maceki, wih, kemana lo ipau? Anak aga iya. Ya ko mati anak tak makan indo aga iya. Pak, pole ko idi ro. Maka jangan ketika marah, Pak, jangan menyampaikan sesuatu yang tidak baik. Ini penting. Waktu nabeccu Nabitta, ipasusui indo pasusunna, singkat, iyanaritu Halimatus Sa'diyah. Sedangkan Halimatus Sa'diyah engka anakna. Jadi iyaro Halimatus Sa'diyah nabagei tacceddinna, anakna sebelah kanan, Nabitta sebelah kiri. Apa? Tapi pernah ketika, mohon maaf, Puang, sebelah kiri tidak ada airnya, tawana Nabitta. Napalecce lo ke kanan. Makana napalecce lo ke kanan, timunna tosi Nabitta cetak bukka. Apa maknanya, Bu? Hikmah yang ketiga, iyaro Nabitta nappi anak lolo, de nelo patama ri lalenna babuana anu tennia gaganna. Oh, nappi biccu Nabitta, de nelo manre ko tennia alena punna. Oh, ko lokkaki botting ije muali ko de dalekki. Yo. Idi kongka kaluku maddenne je muali kongka punnana. Mamega tu nasewali kaluku e, Pak, maddenne. Iko maddenne ibaratnya anutta, tania anutta, anunna punna dare. Idi mabbali galung, ya kongka wena cewali jumpa solo i, tennia gagatta. Illauki. Lokkaki bottingnge, kongka mucinna, illaui, aja muinnaui. Mamega tu makkokko kejadian, sedena merigaga ustaz, Pak, keluarga mo. Mo keluarga, Pak. Jangan biasakan memanggil sesuatu bukan hak kita. Iyanatu diappanreang anak-anak sekeluarga. Iyanatu penyebab terkadang anak-anak mareccingi pattuju anu harang maega tama ri lalenna babuana. Idi matoppuliang. Mega tau itu ko lokka botting, wih, samanna mapeddi uluna ko digana tillisu. Ko de dalangi nalengi alena, itu tidak boleh. Kenapa saya sampaikan, Pak, mega ibu nasesta rampe ro. Kamagi Puang, nasepura ka mappabbotting, wasenni aleku manyameng-nyameng nasaba leppe saraku, tattambai pusingnge, tedde maneng agaga. Aro. Sinru penne labe maneng. Namo pante pappinung sapi labe to. Atteri konro tai. Amo ceppa lisu. Kembalikan haknya orang lain. Makanya, Pak, biasa pau. Maka terkadang ada acara. Engka tu, Pak, onrong napoji Puangnge, engka memang to onrong de siseng-siseng napoji Puang Allah Ta'ala. Tempat yang dicintai Allah, masjid. Karena masjid tidak membedakan siapapun. Nigi-nigi diolo engka, alena lecce diolo. Lambat di belakang. Oh, masjid tidak membedakan siapapun. Namo iga ko terlambai, lecce munriki ko sallini te diolo. Makanya ya de tu sicoco, ya nengka masiji siloma takko-takko onrong. De tu napa ko koe. Apalagi ko lepperengngi, wih, tappa nakontara na sekeluargani anu koe. Na wedding. Kenapa saya katakan tidak boleh? Karena ini masjid milik umat, bukan milik pribadi. Bukan kita yang memiliki sedikitnya. Makanya teman-teman lebih, silessureng malebbiku engka hadir, tempat inilah kita jadikan sebagai bentuk mendekatkan diri kepada Allah. Jangan sampai ada ketersinggungan di antara kita. Kami kita pakai deh, keluarganya anu koe, de wedding diganggu. Ini wedding Puang. Pak, ini mana punna? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam shadidal haya'i wa tawadu'i, yasifu na'lahu wa yarka'u thawbahu wa yahlubu syatahu bi khidmati ahlihi bi siratin sariyah. Engkaniro Nabi sallallahu alaihi wasallam tau matanre siri nennia maraja appakatuna ale, alena mato jai-jai nabi kalena, alena mato teppangngi pakeanna, alena mato parai susunna bembe'na, enrengnge alena mato tettengngi sekolana. Allahumma salli wa sallim. Bu. Iya, Tony, Bu. Iya. Magello sedih. Ada kami, iya, sebenarnya bersaji, magello untuk dibantuan. Kenapa siri-siri? Hari ini, Pak, terkadang budaya baru sudah hilang. Ya, dulu bukan masalah, masih gini-gini tetap. Bukan masalah, bisa di kampung. Tapi makkukkue, bukan masalah, di pada waktu si kuat. Betul? Lo siap apa? Namo mangka cedde bawang di bos gitu. Aku menyesal memilihmu. Seandainya aku tahu seperti itu di cintamu, tidak bakalan kuterima lamaranmu dulu. Awi, yang mana aku oke, aku Pak. Kenapa mesti kau orang? Masa sekali dipakai itu kan gunanya. Bahkan orang lain pun, nah, bisa persoalannya, tidak mesti mampu membantu keluhan kita. Maka saya sampaikan, ya, ini dia bercurhat. Jangankan orang lain, pembuat lain, Pak, ya, penting, jangan sampaikan persoalan kita. Kalau itu mau ini, ada jadi mappices. Mau lo matua, ya, ko matua lo, ko mappices anakna, nasalahkan anakna, paling itu lewat, matua lo. Tapi ya, ko mappices anakna, kada udah meko, ayo majako. Makanya, Pak, jangan sampaikan, kenapa? Orang suami istri, wedding mangkata mabelei, sibadelo, sikurang. Itu suami istri. Maka jangan sampaikan kepada orang. Apalagi kepada teman. Hati-hati, Bu. Ayo. Bersahabat boleh, tapi aja taruh cenning. Ada itu baru ayo bersahabat dengan bestie-na. Ih, bestie-na apa lo? Makanya itu betul tadi itu untuk bersahabat, aja mutaruh cenning lagi, nasaba terkadang kau boleh susah, biasa dijumpai pergi. Iya, hati-hati. Orang dibenci silakan jangan keterlaluan. Jangan dia mau cecek itu pada ceki. Makanya kita dalam rumah tangga, makkotopi itu macam khairun nas, sebaik-baik manusia, engka manfaat kepada orang lain. Ini cuma perintah, ada susah banyak. Betul, Bu? Kau bantuan, ada ini masyarakat, gitu. Tapi ini masyarakat ini, ada musuh seperti desa. Nah, suruh di mana banyak aja, wajar. Anu, kerja sama saja. Pak, jadi suruh banyak, pesan, Pak. Sebut tabe dari tak sejono Pak, kenapa, Pak? Nah, Ismail lagi sempat dari tak sempat di Pak. Nah, ini memang banyak. Ini tugas saya, Pak, dekorator ini. Nah, itu cuma dia. Nah, sebenarnya dari bapak, sebab ini, si jalur ke mampu, kan? Kenapa mesti dihindari ke mampu ya, Pak? Saya selalu sampaikan, syukur ki, Pak, ya, bukan maka buat ada wajah pajak, beda, nah, orang, Pak, tapi ilmu aja. Pada jadi cek, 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 betul tidak? Ini penting, Pak. Kerja sama yang baik. Nah, suruh kita pada bendera, pada ini. Ada di kalau 57. Ada itu, Pak, di rumah pada ini sapo. Sekali bantuan BLT, BKH, BPNT, dia menanggung kakak tolong dari Moga. Betul? Itu bantuan apa sih, Pak? Kenapa saya tahu? Apa di Moga, apa di desa? Pak, makanya satu, Pak, tulis aja, Pak. Makanya kita bersama. Bertetangga juga kita kerja sama. Apa di bola, apa di kampung, jangan menyusahkan orang lain. Ya, ini kok kacamata, yang engka laptop, engka proyekta. Bisa bunyi, tapi jangan sampai mengganggu orang lain terlalu lama. Oh, ini berapa tahu tadi kota 10 senti, 10 apa, pisau ini, kau istilah, kau ini. Engka kata, jangan suka menyimpan. Berbagi apa kata Nabi Ibrahim? Dia nanti ada yang kau dia nak berangi. Jadi, ko pole mamma, ko cinta, ko bolai, ko, ini ko lampu mani ni. Maka tunggu lo ki bola, tapi ini bola apa, perlu ketuanya. Ini ada ketua macam akhir ini. Saya sadar, Pak, pribadi, mohon maaf. Bukan berarti saya cerita diri saya. Ya, aku boleh, Pak, kita kan masuk, Pak, Pak, boleh bola. Biasanya tangan bola, akhir apa? Lo diangkat, Pak, motor, kayak, ya, boleh nak diguna, tak untuk dimakai, sudah boleh bola. Panci lapor itu biasa tuh, pokoknya. Panci lapor itu pakai makara. Mana memang dia? Yang punya rumah kami itu dilapori. Waktu silakan malapor. Atau beli bendera silosi, malosi, bendera rami. Mana lagi yang beli plastik, mau? Betul? Dilapori. Si dua mau silosi, silosi, pakai kopi baru. Betul nggak? Betul? Pak, itu cuma perempuan. Harga diri, Pak. Sama ketika sholat. Nah, mau ada tandanya yang dulu ya, dia sujud, mananre bongke dibanding pulutta. Apa hikmahnya? Iya bongke onrona otak lesu, tapi kalau mangolo ri Puang Allah Ta'ala, mananre onrona otak dibanding pulutta. Sujud sitanre linoe, sibawa pada kaje. Iya matoro ri leja, iya matoro sujud. Apa maknanya? Napatuna di sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya Pak, jangan selalu ingin dipuji. Engka to memang mate ko de' puanna. De' nalolongeng ko de' hajinna. Wih, macam mana ko de' mungkin hajinna. Nasaba ngapai puanna saudara itu. Makanya itu puanna sebenarnya pakai Allah Muhammad. Ya sih aku nih, wah. Nasaba de' minta ya sokokku, 350 juta plus. Wah. Ya, makanya kurang dengan, mohon maaf, ya, barusan nama dan alamat tidak sesuai. Makanya kita harus perbaiki. Termasuk pegawai syariat, hargai, Pak, jangan kita saing. Pegawai syariat imangnge al ulama warasatul anbiya, penerusna Nabitta imangnge. Makanya hargai cedde. Yo, bilang pula kami lo banget, Pak, itu imangnge mappammula ki jaji, untuk mati ada nama ada suri. Betul? Hargai, Pak. Niloangekki, mappersaki, mappatapawa, mappasuru, macatalli, aringaraki, tapadecengi, hargai, mage, nani sare kepada mage, pada coba pada bangka. Mage terus si Roger yang ngerti. Si Matumpusa sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Lino mage kasih takut dari sokko tadi. Takut apa lo semakin goblok jempu. Wih, berarti mata dia dosa lah. Tapi coba dia nonton, kok mana di Papa Kunti? Malaki uni-uni, malaki letto, muaja 15 juta, de' na dipikkiriki. Betul? Masa makkelo di wajah soli, esso wenni joge. Mana mau kalian kacau? Mana mau kalian sisara ni, kasih dari Bapak Desa, Bapak bisa ngambil itu, Bapak Mangkai. Di wajah 15 juta, di wajah soli. Wah, imang ilo mati salama di akhirat. Esso wenni di masjid, untung Bapak Muai, 20 sebbu, sikenna ka. Oh, sikenna ka? Apa ya? Ngerti cedde, Pak? Bukan berarti kita minta, tetapi ini segalanya. Pas sedangkan itu muala, baruga muala, sotina muala, ayo baju seragam muala. Bukannya menyaman, ada yang mendoakan terkadang kita lupa. Hati-hati, Pak. Itu biasa aku makan lima nih. Jadi lima lomo. Maka ibu tanya lima nih, lima mati. Ayo, lima mati. Kasih lima mati. Coba. Jadi pada Indonesia, kamu pusat tahu ini calon. Sijagai, tapi ini, Pak, luar biasa pertanggungjawaban. Syukuruki mewakili kita yang datang di sini. Makanya Pak Robi, Ibu Imam, lo kenoki, ada ini terima pilih. Ada bilang Ibu Imam, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lo pilih Ibu Imam, melalui imam, melalui tukang azan. Lo kenoki, ada di sini buku. Sipatungke. Makanya kalau pilih Ibu Imam, ada teki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah. La haula wala quwwata. Maka kita joget macam ini. Allahu Akbar. Lurus sih. Betul? Sama aku macam ini. Lurus macam ini. Kalau aku lurus dari lama ini. Ini kita jadi makan. Alhamdulillah, buat aku rapi lurus. Ini macam ini. Lurus. Ini saya lurus macam ini. Ini macam ini, macam ini. Makanya, Bu, jangan menyesali kadang-kadang. Makanya, sebagai kesimpulan, Bapak Ibu hadirin, ini masih sah, di atau lagi, tapi mari kita bersama-sama mengirimkan suatu Fatihah khusus kepada orang tua, keluarga, dan saudara-saudara kita, khususnya Pak Bapak Cumbe, Pak Jokowi, Pak Jokowi kita, lalu tak minta sini saya surat Pak Cumbe yang tidak hadir lagi tahun ini, dia harus bawa, nasaba pura jolo, Pak Jokowi, Pak Taala, dia itu tidak hadir, tidak mungkin Bapak yang hadir, tapi hadir yang mendapatkan adalah Pak Jokowi, Pak Jokowi kita. إلى حضرة النبي مصطفى المسلمين والمسلمات، إخواننا المؤمنين، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Ada pertama itu kepada Ibu Jemaah. Mohon maaf. Rekomendasi kita dari itu kepada